Kiedy Jezus rozmnożył chleby, skończył karmienie ludzi, skończył głoszenie do nich, jest napisane, że zaraz kazał uczniom swoim wejść do łodzi i wyprzedzić go na drugą stronę. A gdy odprawił ich, odszedł na górę, aby się modlić. A gdy nastał wieczór, łódź była na pełnym morzu, on sam był na lądzie. A ujrzawszy, że są utrudzeni wiosłowaniem, bo mieli wiatr przeciwny, około czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po morzu i chciał ich wyminąć. Ale oni, ujrzawszy go chodzącego po morzu, mniemali, że to zjawa, i krzyknęli. Bo wszyscy go widzieli i przelękli się. A on zaraz przemówił do nich tymi słowy: ufajcie, jam jest, nie bójcie się. I wszedł do nich do łodzi i wiatr ustał, a oni byli wstrząśnięci do głębi. Nie rozumieli bowiem cudu z chlebami, gdyż serce ich było nieczułe. To jest taki zapis. Oni mają doświadczenie. Doświadczenie cudu, rozmnożenie chleba. A potem widzą jego, kiedy idzie po wodzie. I autor tutaj pisze, że oni byli tym wstrząśnięci, tym cudem, że on idzie po wodzie, bo oni nie rozumieli poprzedniego cudu. A nie rozumieli poprzedniego cudu, bo serce ich było nieczułe. Coś wam powiem. Człowiek, który nie rozwija się w łasce Bożej, krok po kroku zaczyna się zatwardzać w środku. On przestaje rozumieć działania Boże. Oni, dla nich to, co się stało z chlebami, było nieczytelne. Czemu to było nieczytelne dla nich? Oni nie pojmowali tego zjawiska. To było dla nich za duże. Czym to było? To była niezasłużona przychylność Boga dla tych ludzi. Oni tam przyszli i dostali coś. Oni tam dostali coś. Ale serca apostołów były nieczułe na to. Jak można było, i to jest w ogóle ciekawe. Jak pamiętacie, kiedy Jezus mówi: nakarmcie ich, to oni mówią tak. Oni się wzburzają. Mówią: to co mamy nakupić? Mamy nakupić teraz? To jest ciekawe w ogóle, że jak się porusza różne sprawy finansowe, to z Kościołem coś dziwnego się dzieje. Nakupić mamy? On mówi: nie nakupić. Trzeba przyjąć od Boga coś za darmo. Nie nakupić. Ale oni nie rozumieją tego. Coś wam powiem. Jak człowiek nie rozwija się w małych elementach łaski, nie będzie mógł dostrzegać większych elementów łaski, które na niego czekają w życiu. On po nie będzie mógł sięgnąć. Trzeba umieć skupiać się na najmniejszych ruchach Bożych, jeżeli chodzi o niezasłużoną przychylność każdego dnia. Dziękować za to. Być wdzięcznym. Rozwinąć w sobie tą wdzięczność. Ludzie mówią: przecież to ja zrobiłem. Ja mówię: jak to ci dał ręce?
Skąd je masz? Skąd masz nogi? Skąd masz oczy? Może rozważ łaskę. Urodziłeś się z organami. A teraz twierdzisz, że jesteś taki bardzo samodzielny, bo tych organów używasz. Ale kozactwo, naprawdę. Ale. Małe rzeczy. Gdyby narodzony z Bożego Ducha człowiek wstał rano i powiedział: Boże, dziękuję Ci, że mam oczy za darmo, że mam ręce za darmo, nogi, że moje płuca pracują, że to wszystko mi działa za darmo, to za godzinę jego duchowy wzrok byłby o wiele bardziej wyostrzony i zobaczyłby Boga chodzącego po wodzie. Zobaczyłby Boga chodzącego po wodzie. Zobaczyłby, jakie kolejne przestrzenie są przed nim otwarte. Nie byłby zdziwiony. Ale kiedy mówi od rana, że to jest moja zasługa, a wiecie, że powiedzenie to jest moja zasługa ma bardzo różny wymiar. Wystarczy, że wstanie rano i się martwi, co ma zrobić, jak ma zadziałać. A do duchowej rzeczywistości jest uwalniany telegram. To jest moja zasługa. Właśnie teraz zaostrzam wszystko w ogóle, co mam, aby osiągnąć to na podstawie własnych możliwości. To tak działa, ludzie. Przyjdź do Boga i zacznij Mu dziękować za to, że masz różne rzeczy za darmo. Za darmo. Zacznij Go uwielbiać za to, że masz za darmo. Zacznij się skupiać na tym, że nie musisz wypracować tych rzeczy, że nie musisz wypracować oczu, rąk, nóg, serca, mózgu, że nie musisz tego wymyślić, że dostałeś to za darmo. A oczy Twoje będą się otwierały na coraz większe manifesty Bożej mocy. Będziesz je widział, będziesz po nie sięgał. Rozumiesz, kto jest wierny w małym, będzie sięgał po większe. Będzie umiał to robić. Oni nie umieli, nie bierzcie z nich przykładu. Patrz teraz na tego, który obdarował Cię niezasłużoną przychylnością, który nie podliczył Cię, który nie przedstawił Ci kartki z długiem, który powiedział: nie musisz się, dzieciaku, spinać, bo to, w czym żyjesz, wymyśliłem zanim powstałeś. Myśl o tym, a moc Twoja będzie rosła i będziesz mógł więcej. I będziesz potrafił więcej. W ten sposób się dzisiaj módl. Dostrzeż to. Ja to dostrzegam. A z wielu z was, nawet nie będziecie wiedzieli kiedy, spadną obciążenia. Spadną obciążenia. Halleluja. Wywyższamy Cię. Ciebie, który jesteś godzien naszego dziękczynienia. Ciebie, który jesteś godzien wyniesienia ponad każdą myśl. Czcimy Ciebie. Święty, potężny Boże. Łaskawco. Szapaka jaka terela repada saka jaka tareleba. Eloila hapasze. Ty, który dałeś nam siłę, abyśmy patrzyli i widzieli. Słuchali i słyszeli. Ty, który dałeś siłę nam, aby w mocy naszych decyzji zmieniać rzeczywistość wokół nas. Uwielbiamy Ciebie. Uwielbiamy Ciebie.
Habakataka yerele reba sakatina merele habasa. Halleluja. Wywyższamy Cię, Królu. Stwórco nasz. Stwórco nasz. Eloela paszaka ta yerela meela basitena. Biada Babilonu nastał Twój sąd. W jednej godzinie Twoja chwała zginie. Mocny jest Bóg, który Cię osądził, pomści swój lud. Sprawiedliwość Jego będzie na wieki, bo to królów król. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć i chwała. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Biada, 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 duch Babilonu, nastał Twój sąd. W jednej godzinie Twoja chwała zginie. Mocny jest Bóg, który Cię osądzi. Sprawiedliwość Jego będzie na wieki, bo to królów król. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka alleluja. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący w swojej chwale. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący w swojej chwale. Biada, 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 duch Babilonu, nastał Twój sąd. W jednej godzinie Twoja chwała zginie. Padnie Twój tron. Mocny jest Bóg, który Cię osądził, pomści swój lud. Sprawiedliwość Jego będzie na wieki. O, biada, biada! Biada, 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 duch Babilonu, nastał Twój sąd. W jednej godzinie Twoja chwała zginie, padnie Twój tron. Mocny jest Bóg, który Cię osądzi, pomści swój lud. Sprawiedliwość Jego będzie na wieki. O! Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie... Jezus! Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie alleluja. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący w swojej chwale. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący. Jezus, Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący w swojej chwale. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący w swojej chwale. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz Wszechmogący w swojej chwale. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus,
Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący. Alleluja, alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, swojej chwale. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący. Ojcze, my ogłaszamy, że mamy łaskę do prawdziwego przeżywania. Ojcze, my w imieniu Jezusa urywamy łeb pseudo przeżywaniu, generowaniu nieprawdziwego odczuwania. Ojcze, my chcemy i decydujemy się na to, że dałeś nam łaskę do tego, aby przeżyć prawdziwe życie, prawdziwe życie. Osądzamy dzisiaj każde fałszywe przeżywanie, generowanie uczuć, wszystkiego tego, co jest sztuczne, co jest pseudożyciem, co jest ciężkie, co jest ciężarem. Biada! Biada, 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 duch Babilonu nastał twój sąd. W jednej godzinie twoja chwała zginie, padnie twój tron. Mocny jest Bóg, który cię osądzi. Sprawiedliwość Jego będzie. Biada, biada! Biada, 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 duch Babilonu nastał twój sąd. W jednej godzinie twoja chwała zginie, padnie twój tron. Mocny jest Bóg, który cię osądzi. Pomści swój lud. Sprawiedliwość Jego! Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki. Halleluja! Halleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Halleluja, oto jest nasz Wszechmogący, swojej chwale. Halleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, swojej chwale. Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, swojej chwale. Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz Wszechmogący.
mocy w swojej chwale. Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, on miał panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, on miał panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, on miał panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto Jezus nasz wszechmogący, w swojej chwale. Szaka talarabasa, tororobasa galaraba, urobosze kielerebesa, toloroboso, irarabaso, tororobasa talarabe. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Jezus, Zbawiciel na wieki, Tobie wszelka cześć. Alleluja, Alleluja, oto jest nasz wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz wszechmogący, Alleluja, oto jest nasz wszechmogący, objął panowanie. Alleluja, oto jest nasz wszechmogący, w swojej chwale. Aleluja! Habashika tenere lecheke. Diabeł jest kłamcą. To kłamca! Bój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i cięciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Bój toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wygosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Kolanie ugniemy, kolanie ugniemy przed cięciem zła. Prawda daje nam tę moc. Alleluja! Pod naszymi stopami jest już zmiażdżony, a dokonawszy tego ostoimy się. Bój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Bój toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym.
nie ugniemy. Kolan nie ugniemy przed księciem zła. Nasza deklaracja! Prawda daje nam tę moc. Pod naszymi stopami jest już zmiażdżony, a dokonawszy tego ostoimy się. Mój toczymy pod niebem dziś, wymyślamy się ze zwierzchnością i księciem zła. Ciebie, Mesjasza, my z Jezusem zwyciężamy mocą krwi, który dałeś nam moc. Mój toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Kolan nie ugniemy, kolan nie ugniemy przed księciem zła. Prawda daje nam tę moc. Pod naszymi stopami jest już zmiażdżony, a dokonawszy tego ostoimy się. Mój toczymy pod niebem dziś, ze zwierznością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Mój toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Kolan nie daje nam tę moc. Pod naszymi stopami, pod naszymi stopami jest już zmierzchowy, a dokonawszy tego ostoimy się. Mój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy. Toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Kolan nie ugniemy, kolan nie ugniemy. Prawda daje nam tę moc. Naszymi toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Bój toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Kolan nie ugniemy, kolan nie przed księciem zła. Prawda daje nam tę moc. Pod naszymi stopami jest już zmiażdżony, i dokonawszy tego ostoimy się. Mój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Bój toczymy pod niebem dziś. Alleluja! Niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Kolan nie ugniemy, kolan nie. Prawda daje nam tę moc. Prawda daje naszymi stopami jest już zmiażdżony, a dokonawszy tego ostoimy się. Bój toczymy pod niebem dziś,
Chcę z wierzchnością i księciem zła. Wyznawaj! Z Jezusem zwyciężamy mocą dni. Wyznawaj! My toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron. Wyjdźcie z mojej głowy! Nie chcę zwać Jezusa Panem swoim. Wyjdź głowy! Bój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. My autorytetem Jezusa Chrystusa. Bój toczymy pod niebem poddajemy dziś, myśli, niszcząc każdy wszystkie myśli na tym miejscu. Który nie autorytetowi Jezusa, Bożego Słowa, swój, które jest wypowiadane w wierze. Przez imię Jezus. Halleluja! Prawda daje nam tę moc. Twoje słowa, a nie twoje myśli teraz. Wyznanie wiary. Halleluja! Szapakuro lora. Postójmy się, mój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Powiedz, szatanie, przegrałeś. Toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy. Jesteś pod twoimi nogami, który nie chce zwać Jezusa. Bo Jezus Chrystus podniósł mnie. Szapokoja ralada basela laba. Oloko to rolo de sejla habasas. Prawda daje nam tę moc. Ela maralada sarere siremena sinas. Aniołowie, stawajcie przy ludziach. Blisko. A dokonawszy tego, elarma sekedere le rabanas. Niech odczuwają waszą obecność. Niech odczuwają waszą siłę. A był Shakina Maralaka Kati. I lokoto joro loro la rabasa. I la tesere lerele rabarana sika denane. Ule pasite penene motoro. I la haszciwa na nasce. My z Jezusem dzierżamy mocą krwi. Toczymy, bój toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Połóżcie ręce na głowach ludzi. Kolanie. Niech myśli staną. Prawda daje. Niech staną myśli. Usługujcie ludziom. Naszymi stopami. Usługujcie ludziom. Usługujcie aniołowie. A dokonawszy tego, niech myśli ich stoją. Postójmy się. Ela koto rologo la padres. Szapali patele hadisa na prawie. Alleluja. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron. Który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Elohim, no la pasila, padre la hanes. Kolanie. Prawda daje. Jest już zmiażdżony. Szela pasi bedenenes. A dokonawszy tego, postójmy się. Bój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Bój toczymy pod niebem dziś, niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Kolanie przed księciem zła. Prawda daje.
poznawszy Tego, ostoimy się. Bój toczymy pod niebem dziś, ze zwierzchnością i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Halleluja, koszaka dice benesse. Toczymy pod niebem dziś. Rocha szapatena madrela. Niszcząc każdy wyniosły roch szapana syka malas. Który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Roch szapaka dice genekadene. Teosi pana. Kolan nie ugniemy przed księciem zła. Halleluja. Prawda daje nam tę moc. Pod naszymi stopami jest już zmiażdżony. A dokonawszy tego, ostoimy się. Ale kosi kanena pana. Szako tolororo basata larabase. Diabeł chce ukraść świadomość głębokości Bożych zawartych w łasce, a on chce to ukraść. Nie możesz mu na to pozwolić. Czy wierzysz w to, że na Jezusa spadły wszystkie twoje grzechy, wszystkie twoje błędy, a On poniósł karę za to i zostałeś usprawiedliwiony Jego ofiarą, ale to jest za mało. Na Niego spadły wszystkie konsekwencje grzechów. Czy wierzysz w to? Spadły na Niego choroby. Spadły na Niego wszelkie niemoce. Wszelka niemoc psychiczna i fizyczna. Wszelka bieda. To na Niego wszystko spadło. A teraz posłuchaj mnie. Powiedziano Ci, że kiedy popełnisz grzech, to wprawdzie Bóg Ci teraz przebaczy, ale będziesz musiał ponieść konsekwencje. Okłamano Cię. Chcę, żebyś w wierze odwrócił wektor zła. Odwróć to. Nawet jeśli zgrzeszyłeś dziś, to Jezus Chrystus poniósł na sobie nie tylko ten grzech, ale konsekwencje tego grzechu. Uwierz w to, że nie poniesiesz konsekwencji. Uwierz, że nie poniesiesz konsekwencji. Uruchom wiarę. Powiedz, że nie będziesz ponosił konsekwencji grzechów. Uruchom wiarę. Ja przeklinam humanizm nad ludźmi. Ja przeklinam samosprawiedliwość. Ja przeklinam to przez imię Jezus. Uwierz teraz, że nie poniesiesz żadnych konsekwencji grzechu. Tak jak kiedyś On wziął to na siebie, tak teraz konsekwencja twojego grzechu podróżuje 2000 lat do tyłu i przylepia się do krzyża. Diabeł to kłamca. Diabeł to kłamca. Odwróć wektor zła. Powiedz, nie będę ponosił żadnych konsekwencji. Żadnych. Nie będę się na to przygotowywał. Nie będę o tym myślał. Odrzucam to. Bo Jezus jest od tego. Makatoro loro wakata jakata sakederema elakatire larelame sekedene nabere eneketerela abasharela. Jego ofiara jest ponadczasowa. Szabanide nenesi abasika tela sanama. Nie myśl o naprawianiu. Nie myśl o naprawianiu tego, co popsułeś.
Powiedz teraz, to spadło na Jezusa. To spadło na Jezusa. Moja nieumiejętność spadła na Jezusa. Mój brak zdolności spadł na Jezusa. Wyrzekam się samosprawiedliwości. Abakaya rala darale bedene besekete yenemene sa. Elokoto yorola rala basenama. Wyrzekam się naprawiania moich błędów. Lapayerelere penenasa. Elaha, wyrzuć to z siebie. Zrzuć ciężar. Hela para la desere la manasa. Elohe no padre leche de Jesus. Kto nie kochał, tylko drwi. Zaufaj mu. Kto nie pojmie tych dwóch słów. On ci już powie, co masz robić. On ci powie. Kto nie kochał, nie wie nic. Hela ila hashira bere la renemese. Kto nie kochał, tylko drwił. Nie bój się tego. Nie pojmie nic. Odpuść sobie i pokochaj. Kto nie kochał, nie wie nic. Czcimy Ciebie, Święty Duchu. Kto nie kochał, tylko drwi. Halleluja. Kto nie pojmie tych dwóch słów. Swoboda. Nie pojmie nic. Kto nie kochał, nie wie nic. Hapakuro lora na padre. Kto nie kochał, tylko drwi. Uwielbiamy Cię, Święty Duchu. Kto nie pojmie tych dwóch słów. Za drzwi mocy. Nie pojmie nic. Za drzwi mocy. Kolanie równiemy przed księciem zła. Diabeł to kłamca. Prawda daje nam tę moc. Halleluja. Naszymi stopami jest już zgaszczony. Hakotoro lore laremasis. A dokonawszy tego, ostoimy się. Toczymy pod niebem dziś. O, pata sike, Genesis. Ze i księciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi. Bój toczymy pod niebem dziś. Niszcząc każdy wyniosły tron, który nie chce zwać Jezusa Panem swym. Padre il rodrine. Holy Spirit in the Lord. Prawda daje pod naszymi stopami jest już zmiażdżony. A dokonawszy tego, ostoimy się. The Lord in the name of Jesus. Holy Spirit, the Lord in the name of Jesus. Holy Spirit, the Lord in the name of Jesus. Ojcze nasz, Twój Kościół nigdy nie będzie obciążony. Twój Kościół nigdy nie będzie obciążony. Halleluja! Znowu ktoś mnie poucza, wzgardą skrobie do drzwi. Patrzy okiem cyklopa, radzi krowi i drwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Mówi mi, co ma z nim zrobić. Jest ten kawałek podłogi. Akura la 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 se. Mówi mi, co mam z nim zrobić. Głaca już połamane. Nogi ład zrobić chcę. Diabłu blisk podrapałem. Własne do przodu idę. Mój jest ten kawałek podłogi. Mówi mi, co mam z tym zrobić. Mój jest ten kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z tym zrobić. Wielkie dzieło skończyłem.
prawdy dopinam pas. Z wiary też zaliczyłem, Jezus wraca już czas mój. Jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój, jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Znowu ktoś mnie poburza, wzgardą skrobie do drzwi. Patrzy okiem cyklopa, raci gromi i drwi. Mój, jestem kawałek podłogi. Mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój, jestem kawałek podłogi. Mówi mi, co mam z nim zrobić. Kłamstwa już połamałem, nowy ład zrobić chcę. Diabłu pysk podrapałem, własne dobrze umknę. Mój, jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój, jestem kawałek podłogi. Halleluja! Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Wielkie dzieło skończyłem. Prawo własności. Prawdy dopinam pas. Prawo własności. Zaliczyłem. Jezus wraca już czas. Ja ogłaszam na Jestem kawałek podłogi. Prawo własności do Królestwa Bożego. Mówi mi, co mam z tym zrobić. Ja ogłaszam świadomość w ludziach. Prawa własności. Jestem kawałek podłogi. Szabakojo roloda zagada syna pany. Mówi mi, co mam z tym zrobić. Mój, prawo własności. Jestem kawałek podłogi. Niech to rośnie teraz, Ojcze. Mówi mi, co mam z nim zrobić. Niech to wypełnia duszę. Świadomość jestem prawa własności. Lepa koro lor ma deseli da se. Lola pasere lany. Co mam z nim zrobić. Jestem kawałek mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój, jestem kawałek. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój, jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Jestem kawałek podłogi. Ja przeklinam wszelkie zaciemnienie na ludzi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Halleluja. Jestem kawałek podłogi. Szabelero lokodyne syka denata. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Halleluja. Jestem kawałek podłogi. Szakutory Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Kochani, prawo własności. Halleluja. Jestem kawałek podłogi. Szakutory Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić.
prawdziwa wolność jest bardzo opresjonowana. W ostatnim czasie rozmawiałam z człowiekiem, któremu głosiłam Ewangelię i otworzyłam mu drzwi do wolności i do decydowania. I wiecie, co mi powiedział? Nie jestem gotowy. Ja wiele, na co nie jesteś gotowy? Nie jestem gotowy wziąć odpowiedzialności za swoje życie. Łatwiej jest być w systemie, łatwiej jest być obsługiwanym, niż wziąć realną odpowiedzialność za swoje życie. Prawdziwa wolność, ta, która przynosi życie, ona jest opresjonowana, ponieważ tam to ty decydujesz. Tam już nie ma drugiego człowieka, tam nie ma presji, tam ty decydujesz w oparciu o to, jak wierzysz. Urwij dzisiaj łeb do końca temu, co się podnosi przeciwko temu poznaniu, którego już jesteś świadomy. Wielu rzeczy już jesteście świadomi. W wielu przypadkach sumienie twoje podpowiada ci, że popełniasz błąd, ale dalej obawiasz się wkroczyć na tą drogę, na której nie ma nikogo. Jesteś tylko ty. Jesteś ty i Święty Duch. Jesteś ty i Święty Duch. Drzwi są otwarte. Czy serce twoje jest gotowe? Drzwi są otwarte. Wyobraź sobie klatkę, która jest otwarta. Klatka otwarta, drzwi otwarte. Czy zdecydujesz się wyjść? Czy zdecydujesz się wziąć wolność? Czy zapłacisz tą cenę? Tam nie ma nikogo. Tam jesteś tylko ty. Tam jesteś ty. Twoja wiara w Boga. Każdemu z was Duch Święty pokazuje zupełnie inną rzecz. Ojcze, my w imieniu Jezusa chcemy, aby każdy z nas przekraczał granice komfortu. To, co stało się przyzwyczajeniem, to, co stało się komfortem, a nie przynosi owocu, nie przynosi życia. My przekraczamy tę granicę. Rozwalamy drzwi, otwieramy drzwi klatek i wychodzimy na wolność. I ogłaszamy, że doświadczamy życia. Doświadczamy prawdziwego przeżywania. Kiedy się jest w klatce, nie przeżywa się wolności. Generuje się tą wolność. Generuje się jakieś uczucia. Coś się generuje, ale to nie jest prawdziwe. Tam nie ma swobody. Tam nie do końca możesz poruszyć nogą i ręką. Twoje pole widzenia jest ograniczone. Ale może przyzwyczaiłeś się do tej klatki. Może sobie ją właśnie jakoś przyozdobiłeś. Zawiesiłeś sobie jakiegoś kwiata i go podlewasz. I ten kwiat też powoduje, że coraz mniej widzisz. On jest ładny, ten kwiat. Ale musisz uznać, że to jest chwast. Wyrwij go. Zwal tą donicę, wyrwij ten kwiat i otwórz drzwi klatki. Szatolorobasaka laranamasa. Mój jest ten kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić, a on powiedział ci, że wskaże ci drogę. On cię nie zostawił samego, on powiedział, że wskaże ci drogę. Ty otwórz drzwi klatki, ty postaw nogę na nowym terenie. Weź to w posiadanie, nie bój się, choć to może jest dla ciebie nowe, może jeszcze nigdy tam nie byłeś, ale uwierz w to, że tam, gdzie postawisz swoją nogę, on jest przecież z tobą. I niech to nie będzie slogan, niech to nie będzie jakaś płytka religia i sztywna liturgia, ale niech to będzie żywe, niech to w tobie się teraz, niech to w tobie ożyje, niech to w tobie ożyje. Szakata larabasa to lorobo. Ojcze, my teraz poruszamy najgłębszymi aspektami serc. Ojcze, ja chcę, aby Kościół i zespół miał czułe serce. Ojcze, ja chcę, aby Kościół i zespół miał czułe serce. Aby miał czułe serce. Szakata larabasa to lorobo. Ojcze, my w imieniu Jezusa
Usuwamy wszelką oziębłość na słowo. Usuwamy wszelki bunt, wszelką pychę. My to poniżamy. My chcemy być czuli na Twój zew, na Twoje dotknięcie, na Twoje słowo. Zanim apostołowie stali się apostołami, to byli uczniami. Powiedz: jestem uczniem, jestem uczniem. Szako to loroba sa, to loroba se kalorody. Uwielbiamy Ciebie, Jezus. Szaka ta raba sa, to lorolo. O raba sa kalarama sa, to lororobo so. Otocz troską, dbałością i wiarą swoje życie. Tak jak Ty będziesz miał, tak będziesz dawał. Tak jak Ty będziesz kochał siebie, tak będziesz kochał innych. Taką dbałość, jaką będziesz miał o siebie, tak będziesz dbał o ludzi. Szakotoro masaka lara masę. Pokochaj siebie, dbaj o swoje życie. Dbaj o siebie, dbaj o swoją duszę, dbaj o swoje ciało. Shama koto loro maseka lara masa. Era basa to loro robo soko loro robase. Ena makala rana masante le rene mese. Kto nie kochał, nie wie nic. Kto nie kochał, tylko tkwił. Nie zrozumie tych dwóch słów, nie pojmie nic. Shako toro masa. Kto nie kochał, nie wie nic. Kto nie kochał, tylko drwi. Kto nie zrozumie tych dwóch słów, nie pojmie nic. Zako to robię. Kto nie kochał, nie wie nic. Powiedz, że kochasz siebie. Kto nie kochał, tylko drwi. Kto nie pojmie tych dwóch słów, nie pojmie nic. Ojcze, my ogłaszamy, że mamy odpowiednią dbałość o siebie. Dbamy o siebie, dbamy o swoje życie. Dbamy o każde dzieło, do którego przykładamy swoich rąk. Ojcze, my dziękujemy Tobie, że łaską jesteśmy zbawieni. Nie z nas to, Boży to dar. Łaską jesteśmy zbawieni. Łaską jesteśmy zbawieni. Kochamy siebie i jesteśmy wolni. Wolni, aby kochać. Wolni, aby dawać. Wolni, aby służyć. Wolni, aby się poświęcać. Nie musisz obserwować. Nie musisz obserwować. Wystarczy, że nie śpi i nie drzemie stróż Izraela. Nie musisz być obserwatorem. Nie obserwuj cały czas. Po prostu poddaj się. Poddaj się miłości. Poddaj się Duchowi Świętemu. Przeżyj, przeżyj, przeżyj to. Kto nie kochał, nie wie nic. Kto nie kochał, tylko drwi. Kto nie zrozumie tych dwóch słów, nie pojmie nic. Kto nie kochał, nie wie nic. Kto nie kochał, tylko drwił. Kto nie pojmie tych dwóch słów, nie pojmie nic. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię. Weźcie szarfy. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię. Jezu, Jezu. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Jezuła, Jezuła. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Jezuła. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię.
zapraszamy Cię, Jeszua. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy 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 Cię, Jeszua. Basia, chodź, weź mikrofon. Sokoloro masa, ora ba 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 ba. Basia, Basia Rozwaniec. Basia, chodź, Basia, Basia, weź mikrofon, chodź, módl się, rozpalaj ogień. Swojego wnętrza teraz rozniecaj to, co otrzymałeś, kiedy pierwszy raz zobaczyłeś Jego twarz, kiedy pierwszy raz przeżyłeś miłość Jezusa Chrystusa, kiedy pierwszy raz wyszedłeś z więzienia. Co przeżywałeś wtedy? Przeżyj to teraz! Przeżyj to teraz! Ogień! Ogień pochodzi z wnętrza! Ogień pochodzi od tego, co jest w Twoim wnętrzu! Od tego, co dostałeś przed założeniem świata! Jeżeli tego nie przeżywasz, to zegnij swój twardy kark. Teraz zegnij knobrność umysłu. Teraz puść swoje ja. Teraz puść swoje koncepcje. Teraz ba. Ogień z nieba teraz. Ja odsuwam i przeklinam wszystko, co blokuje prawdę Jezusa Chrystusa. Niech to padnie teraz. Każda koncepcja egocentrycznego ducha, precz. Każda koncepcja, która się podnosi przeciwko temu, jaki dobry jest Bóg. Jaki On jest dobry. Co On dla Ciebie zrobił? Co On Ci dał? Najgorszą rzecz, przypomnij sobie, najgorszą rzecz, co On Ci przebaczył. I On tego nie pamięta. On Ciebie wywyższył. On Ciebie posadził ze sobą na tronie. To jest ogień. To jest ogień. Nie zasłużyłeś na to, ale to masz. Roznieś to. Roznieś to. Roznieś to. To, co zostało w Ciebie włożone. Roznieś to. Pokara ba. Pora ba. Ja kładę wszystko przed Tobą, Jeszua. Połóż wszystko. Połóż wszystko. Wszystko, co masz. Połóż przed Jego tronem. Połóż wszystko przed Jego tronem. Niech to płonie. Niech to płonie. Jesteś silny, połóż tą siłę przed Jego tronem. Jesteś bogaty, połóż to przed Jego tronem. Jesteś zdrowy, połóż wszystko z wdzięcznością przed Jego tronem. Wywyższamy Cię,
I powiedz, wszystko mam od Ciebie. Wszystko mam od Ciebie. Nie zasłużyłem sobie na nic. Na nic. Na nic sobie nie zasłużyłem. Ale dałeś mi królestwo. Ogień. Ogień zaczyna się od tego, jak wszystkie Twoje koncepcje spłoną. Każda knombrność, każde nieposłuszeństwo, każde myśli. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Jeszua, Jeszua. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, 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 Jeszua. Ojcze, my eliminujemy funkcjonowanie według własnych praw. My ogłaszamy, że jesteśmy wykonawcami Twojego słowa. Eliminujemy funkcjonowanie według własnych praw. My ogłaszamy, że z dniem dzisiejszym kończy się funkcjonowanie według własnych praw. Podnosimy Twoją prawdę w naszym życiu. My ogłaszamy, że decydujemy się na to, że nie jesteśmy głusi na Twoje słowa, że jesteśmy czuli, że jesteśmy wrażliwi, że nie przechodzimy mimo, że Twoje słowo jest dla nas ważne. Swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat,
że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, wiem, aby każdy, kto wypełnicie w niego wierzy, umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Życie wieczne miał. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Bóg tak umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął. Że będziesz decydował, to pamiętaj, że często jest tak, że można być ubranym w słowa ludzi, którzy wypowiadali do ciebie swoje własne oczekiwania, ale to w ogóle nie jest spójne z tobą. Kiedy kochasz siebie, kiedy poznajesz siebie, zaczynasz też budować swoją tożsamość słowami, które są zgodne z tobą. Może potrzebujesz się rozebrać z fałszywego ubrania, które jest ze słów, z oczekiwań ludzi, z ocen, jakie ci dawali. Może to byli rodzice,
może to się działo później, ale to coś nie pozwala ci zauważyć ciebie takim, jakim jesteś. Rozbierz się z tego. Jeśli to, co mówię, dotyka ciebie i to jest odpowiedź dla ciebie, to rozbierz się teraz z tego. Powiedz: rozbieram się z tych słów, które ukształtowały nieprawdziwego mnie. To były oczekiwania ludzi, to były oceny ludzi. Złapałem się na to kłamstwo i założyłem na siebie takie ubranie. Porozcinaj te nitki. Kiedy porozcinasz te nitki, te słowa przestaną się łączyć w jedno i to ubranie z ciebie spadnie. A potem idź w podróż. Poznawaj siebie. Kochaj siebie. I ubierz się w prawdziwe słowa. Taki będziesz najszczęśliwszy. A szczęśliwy to skuteczny. Nie próbuj też tych rzeczy popychać na siłę. Trzeba to przeżyć. Jeśli to jest ważne, o co się pomodliłeś, jeśli to jest ważne, to co powiedziałeś, to się na pewno zacznie dziać. Zginam swoje kolana, przed obliczem świętym trwam. Bardzo cię potrzebuję, wiarą sięga w głębie twych ran. Tak bardzo pragnę, byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Zginam swoje kolana, przed obliczem świętym trwam. Bardzo cię potrzebuję, wiarą sięgam w głębię twych ran. Pragnę, byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię twe. Jezus, wróć, posągi bogów strąć. Jezus, wróć, w twym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, ty jesteś Bóg, ciebie uwielbiam, Królu. W twej łasce trwam, u twoich stóp. O, Jezus, wróć, twoja moc jest mi dana. Ja władam w potędze swej. Siła piekła upada, ty za mną. Tak bardzo pragnę, byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię twe. Jezus, wróć, posągi bogów stron. Jezus, wróć, w tym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, ty jesteś Bóg, ciebie uwielbiam, Królu. W twojej łasce trwam, u twoich stóp. O, Jezus, wróć. Zginam swoje kolana, przed obliczem świętym trwam. Bardzo cię potrzebuję,
wiarą sięgam w głębie tych ram. Tak bardzo pragnę wrócić. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi bogów strąd. Jezus, wróć, w tym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć. Twoja moc jest mi dana, ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce mej. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu strąg. Jezus, wróć, w świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, mój Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu strąg. Jezus, wróć, w świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Twoja moc. Twoja moc jest mi dana, ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce mej. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Twoja moc jest mi dana, Twoja moc jest mi dana. Ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce mej. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu strąg. Jezus, wróć, w świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu. Jezus, wróć, Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu strąg. Jezus, wróć, Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Król. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu. Jezus, wróć, Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu w stronę. Jezus, wróć, w świętym duchu rządź.
moich stóp. O Jezu, wróć, Jezu, wróć. Tak bardzo pragnę Cię, Jezu, wróć. Ja wzywam imię Twe, Jezu, wróć. Jezu, wróć. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam. W Twej łasce trwam. Zginam swoje kolana, przed obliczem święty trwam. Bardzo Cię potrzebuję, wiarą sięgam w głębie Twych ran. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Halleluja. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Synu człowieczy, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, Synu człowieczy. Jezus, wróć, w tym świętym duchu wróć. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Król. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus, wróć. Twoja moc jest mi dana, ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce mej. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Ciągnijcie, ciągnijcie, Jezus, wróć. Tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posąpi Bogu strąd. Jezus, wróć, w Twym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Król. Twej łasce trwam, Twoje O, Jezus, wróć, Jezus, wróć. Tak bardzo pragnę Cię, Jezus, wróć. Ja wzywam imię Twe, Jezus, wróć. Posągi Bogu wstrąc, Jezus, wróć. W tym świętym duchu wróć. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, mój Król. Twe łasce trwam u Twoich stóp. O, Jezus, wróć, Jezus, wróć. Tak bardzo pragnę Cię, Jezus, wróć. Ja wzywam imię Twe, Jezus, wróć. Posągi Bogu wstrąć, Jezus, wróć. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O, Jezus, wróć. Tak bardzo pragnę Cię, Jezus, wróć. Ja wzywam imię Twe, Jezus, wróć. Posągi Bogu wstrąć, Jezus, wróć. W świętym duchu wróć. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O, Jezus, wróć, Jezus, wróć. Tak bardzo pragnę Cię, Jezus, wróć. Wzywam imię Twe, Jezus, wróć. Posągi Bogu wstrąć, Jezus, wróć. W świętym duchu wróć. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Król. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O, Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię, Jezus, wróć. Ja wzywam imię Twe, Jezus, wróć, posągi Bogu wstrąć, Jezus, wróć. W tym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O, Jezus, wróć.
moc jest mi dana, ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce my. Tak bardzo pragnę, byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć. Jezus, wróć, posągi bogów strąć. Jezus, wróć, wróć. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, mój Król. Jezus, wróć, posągi Bogu w stronę. Jezus, wróć, w tym świętym duchu rząd. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, w Twojej łasce trwam, u Twoich stóp. O, Jezus, wróć. Dałeś mi swój znak, bym porzucił świat. Serca mego krzyk z głębi nocy. Żyłem wiele lat, wiedząc, że to gra. Dobro, zło i cios prosto w oczy. Biegłem ciągle w rok, płacąc za ten krok. W głowie cieli tłok, piekło wzrosłe. Boże, wyzwolenie wtargnęło w nas. Boże, wyzwolenie zmieniło czas. Boże, wyzwolenie rozbiło cień. Bóg z nami jest. Wyzwolenie, Boże, wyzwolenie, Boże, wyzwolenie, zmieniło Cię, Bóg z nami jest. Okres burz, mój bunt, utracony grunt, rzucam się na twarz. Jezu mój i ratuje. Boże, wyzwolenie wtargnęło w nas. Boże, wyzwolenie zmieniło czas. Boże, wyzwolenie rozbiło się. Boże, wyzwolenie ma prawdy głos. Wyzwolenie to święty jest, Bóg z nami jest. Boże, wyzwolenie wtargnęło w nas. Boże, wyzwolenie zmieniło czas. Boże, wyzwolenie rozbiło Cię. Bóg z nami jest. Boże, wyzwolenie ma prawdy głos. Boże, wyzwolenie odbiera los. Boże, wyzwolenie to święty gest, Bóg z nami jest. Boże, wyzwolenie wtargnęło w nas. Boże, wyzwolenie zmieniło czas. Boże,
głos. Boże wyzwolenie odmienia los. Boże wyzwolenie to święty gest. Bóg z nami jest. Boże wyzwolenie wtargnęło w nas. Boże wyzwolenie zmieniło czas. Boże wyzwolenie rozbiło się. Bóg z nami jest. Boże wyzwolenie ma prawy głos. Boże wyzwolenie odmienia los. Boże wyzwolenie to święty jest. Bóg z nami jest. Drogą na sam szczyt idę, aby żyć.
żyć. Ręką Boga dziś prowadzona, drogą na sam szczyt idę, aby żyć. Ręką Boga dziś prowadzona. Usprawiedliwieni i przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać. Łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać. Łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać. Łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać. Łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy,
z łaski możemy tu stać, łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać, łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać, łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać, łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać, łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Łaską zbawieni jesteśmy, z łaski możemy tu stać, łaską usprawiedliwieni przez Jezusa krew. Thank you.
posłuchaj mnie teraz, demonie, który wykrzywiasz proste drogi Boże w ludziach, w kościele i w zespole. Na poziomie wierności, lojalności i przyjaźni. Twoje imię to Astarot i mówię do ciebie teraz po imieniu. Opuszczaj te dziedziny życia. Teraz przez imię Jezus wychodzisz z każdej z tych dziedzin teraz w imieniu Jezusa. Kłamliwy duchu, wszeteczny duchu, opuszczasz te dziedziny teraz w imieniu Jezusa. Wychodzisz teraz. Uwalniasz te miejsca, w których byłeś. Przestajesz wpływać na te miejsca. W imieniu Jezusa. Związuję cię i knebluję. I nie pozwalam ci wracać. Wzbudzam teraz w imieniu Jezusa odnowę tych dziedzin życia. Odbudowę. Od tego momentu teraz
przyjaciele.